Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan zaten hi hmun ihsin cibai kan lo buk. Tuihsin MCDM Chin Laizo program ihsin zarhkhat sung thuthang pawl kan run lo than ding. A hmaisabik ah Daw Aung San Suu Kyi le ICRC tonawknak ah politic palai lam le ralthuhla buainak pawl control peh dingin Daw Zin Mar Aung in forh thu, thuthang pawl fiang zetin ca suah dingin PPNM in an dil thu thannak kan nei ding. Rampi thuron upa Daw Aung San Suu Kyi le ICRC tonawkmi thusuah parah a dik le dik lo el aw loin politic palai lam le ralthuhla buainak pawl ṭhaten kilkhawi dingin NUG ramdang lam wanzi Daw Zin Mar Aung in a sim a si. August thla ni 3 ni zan lamah amai social media cahmai ah a tarmi a si ih, Daw Aung San Suu Kyi ih a zuk zo in thazaang la in kekar sinsin dingin khal ramdang khawng wanzi in a sim. Cuvek thotho in Myanmar rampi thawn pehparmi ramkhel thawngtla pawl konyet PPNM khal in Daw Aung San Suu Kyi le ICRC tonawkmi thu thawn pehpar in ca an suah. ICRC khal in rampi thuron upa ih hardamnak le a ṭihnunnak lam ih thupi pawl mipi theih dingin sutbet dingin khal PPNM in an dil. Cuih hleiah thawnginn tin ih ummi ramkhel thawngtla zapi hnenah va tong thei dingin dil peh ding le ramkhel thawngtla zaten a rang bik thlahsal dingin khal an dil a si. A pahnihnak ah ralhrang thawn tong awtu cu a sinak ihsin colhter a si ih kan domi ral kan do peh ding tiin CNO CNDF in an than thu. Ralhrang thawn tong awtu CNO CNDF President cu a sinak ihsin colhter in ral kan do peh ding a si tiin CNO CNDF in an than a si. India ram New Delhi khuapi ah CNO CNDF President le ralhrang ih lungrualnak lam cangvaitu thuron committee NSPNC palai pawl tonawknak thu thawn pehpar in CNO CNDF in August ni 3 ni ah ca an suah a si. CNO CNDF thusuahmi ah CNO CNDF cu 2021 April ni 13 ah rak din thawk in ralhrang uknak cu a thawk ihsin hriamhrei kai in rak dotu pawlkom a si tiin an tarlang. Uknak dik lo hmuahhmuah hloral dingin le mahte thuneihnak ngah dingin Federal Democracy ram dinkhawm cangsuak ding cu hramthawk in tuihni tiang hnget zetin a fehpitu kan si tiin an sim. Cuih hleiah Chin ramkulh le Sagaing ramṭhen hleiah a dang hmun pawl ih raldopi pawlkom dang pawl thawn raldo tlangin Chin Brotherhood thawn Falam khuapi lak tiang an tel ih CNO CNDF in ralkap tampi nunnak an pek vekin hriamhma ngah le a dang pek awknak pawl khal a um tiin theihternak an nei. Ralhrang ih NSPNC palai pawl le CNO ih ṭuanvo neitu ṭhenkhat tonawknak cu Pawlkom Central Council, ṭuansuaktu committee, ramkhel lam hoha committee le Defence Council pawl ih nemhngetnak, ṭuanvo peknak um loin anmai thu tein an rak tuahmi a si tiin an simfiang. Hi an tonawknak ih an relkhawmmi pawl cu CNO tumtahmi thuṭhencatnak le daan pawl a aiawh lo tiin CNO CNDF in an sim. CNO cu Chin Brotherhood rak din thawk ih telmi pawlkom a si ih ICNCC CB le ṭuanpi pawl ih thurelcatmi pawl kan thlun vekin pawlkom dang pawl ih lungkim tlangnak um loin ralhrang thawn a hranthen tonawknak ramkhel thurelnak kan tuah lo ding tiin an sim. CNO CNDF dinhmun in mipi pawl ih zumnak le ṭhalpau dothlengnak ih tumtahmi pawl parah rintlak zetin an ding ding ih Federal Democracy ram dinkhawm dinsuahnak, diknak ngah theinak le ralhrang uknak cemral theinak hrangah ṭuanpi pawl thawn ṭangkawm in mipi pawl ih ruahsannak pawl khal kan tuahsuak ding tiin an than a si. Mindat le Kanpetlet ih do awknak ah ralhrang lam in ṭai-in hmu telin tampi an thih thu. Chin ramkulh thlanglam Mindat le Kanpetlet peng pawl ih do awknak pawl ah ralhrang lam in ṭai-in hmu telin tampi an thi tiin CPU CPA in ca an suah a si. Chin ramkulh thlanglam ih hmai a nor rerotu ralhrang pawl thawn July thlacem tiang an kap aw rero ih Chin Brotherhood CB, Yaw hmun ram ih a ummi YA le YDF telin dothlengnak teltu ṭangkawp pawl thawn theitawk kham in an kap aw rero a si. Kah awknak ah ralhrang lam in ṭai-in hmu bu hmu caw set telin tampi an thih vekin ralhrang pawl ih ruak pawl le hriamhrei tampi khal an la ngah ih ralkaihmi pawl khal an neih thu theih a si. Cuih hleiah ralhrang lam in a tlanmi pawl khal ṭhaten kan kilkhawi nain ralhrang lam in hmai an nornak ah kum 70 mi Yaw mipi pahnih cu ralphaw ah an hmang tiin an sim. Pakhat cu run thei in an innsang hnenah kan kuat sal thei nain a tangmi pakhat cu ralhrang lam in rapthlak takin an that, tiin an sim. Khatlam ah Laushe Saw lamzin le Paucauh ṭhuh ṭhil in lamzin ihsin thazaang bet dingin a zuamtu ralhrang pawl cu an rak kham ih tamzet thiin dung an sip sal, tiin an sim. Leipar do-awknak ih a tuarnatu ralhrang pawl cu tualsung mipi pawl kai in that in le khua pawl an ursak hlei ah thawnginn le sizung pawl voi 600 luan vanzam in bomb an thlak, tiin an tarlang a si. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cu Thai acozah ih ton dingmi parah Thai tlangsuak palai in soisel, Chiang Mai ih Myanmar Council Wunzung hmaiah duhphorhnak an neih thu thannak kan nei bet ding. Myanmar ralhrang Min Aung Hlaing cu August thla ni 6 le ni 7 ni ah Thai acozah thawn tonawk ding parah dan um lomi tonawknak a si, tiin Thai tlangsuak palai Kanave Suisang in a soisel a si. Hi tonawknak cu Myanmar harsatnak hrangih result hawl ding maw asilole ralhrang in ramkhel thu vekin dan ngah thei ding timi, dan ngahnak dingah timi cu Thai acozah le mipi pawl a simfiang a ṭul, tiin a sim. Hi tonawknak tuah ding aiin mipi pawl ih harsatnak pawl ṭhumsak in le ramri ih thil ṭha lo tuahnak pawl khal cawl dingin a dil ṭul, tiin a khihhmuh. Cuih hleiah milai zawnruat bawmnak peknak, online mibumnak le rittheih si khamnak, leisung suak thilri leihnak ruangih kiangkap balmi pawl tawlrelnak le ASEAN lungkimnak panga tuahsuak ding timi pawl khal a dil ṭul, tiin ruahnak a pe. Khatlam ah Myanmar ram lam ih an tuahmi Myanmar le leisung suak thilri leihnak ruangih Thai ram sak lam ih tiva pawl a balmi parah Chiang Mai khua ih Myanmar Council Wunzung hmaiah August thla ni 3 ni ah kiangkap kilkhawinak cangvaitu pawl in duhphorhnak an nei a si. Cumi leisung suak thilri leihnak ruangih tidai bal le leiram balnak le mipi pawl ih hardamnak siatsuahmi parah a rang bikin cawl dingin duhphorhnak ah an dil. Min Aung Hlaing cu President sinak a pek awk hnu a hmaisa bik ah India ram a tlawng ih atu a voi linak August ni 6 ni ah President dinhmun in Thailand ram a thleng ih ni hnih sung biakawknak an nei ding a si. Tuiṭum tonawknak ah a mal bik thu panga lungkim tlannak an nei tum ih cumi lakah Thai le Myanmar ramri donak tuah lo ding, online mibum hmang pawl le rittheih si zualnak pawl cimitnak ah ram hnih ṭuantlang dan ding, ramri sumdawnnak nungter sal dan ding le ramri tikong bal pawl le ṭihnung um pawl ṭuantlang dan ding ti pawl hminkhennak an tuah tum thu theih a si. Thailand ram ih um Myanmar rammi pawl duhlonak langter dingah timtuahnak an nei nain Thailand ram ṭuanvo neitu pawl ih tuah lo ding an kham a si. Thailand ih Myanmar Embassy khal kilhimnak an khauhkhah zet thu theih a si. A netabik ah Kalaymyo ah ralkap lut dingin kaiawknak a hlan ai a luar sinsin thu thannak kan nei ding. Sagaing ramṭhen Kalaymyo ah ralhrang pawl in ralkap lut ding tumtah in mipi pawl an kaihnak hi a hlan ai an luar sinsin tiin tualsungmi pawl in an sim. Mipi pawl ih simnak vekin ralhrang pawl cun khuasung vengtin le lamzinpi parah hngak in an kai rero ih an tonmi mipi pawl cu check in an kai rero a si. Cuih hleiah veng sungah innsang cazin pawl check in a umtu pawl ih thuhla pawl cazin la in ralkap ṭuan ding ih kawhnak ca ziangtikah a ra thleng ding ti kan theih lo ruangah mipi pawl in an ṭih sinsin thu theih a si. July thla ni 31 ni ah ralhrang hotu Min Aung Hlaing in ralkap ṭuan dingin mithar konak pawl kan tuah vivo ding tiin a sim ih Kalaymyo ah kaihkhihnak a luar sinsin a si. Atu kan lo thanmi thuthang pawl cu MCDM thuthang latu pawl ih kuanmi a si. Than petu nan zate parah kan lungawi.